Helo a croeso i Gemau Retro. Heddi rydyn ni'n chwarae Bugs Bunny, um, Bunny Rampage. Hwnna'n annoying. Mae'n fel wake up alarm. Be? Mae'n fel wake yeah, up alarm. Fi ddim yn gallu codi lan i nhw. Unwaith fi wedi smasho un. Okay. Oh gosh. Ooh. Pie face on nhw. Oh, be? Pie face on nhw. Oh yeah. Ti wedi chwarae yna, Pie Face? Yeah. Oh, edrych. Hello. Whee. Pam wyt ti'n cico dogs? Hwnna'n animal abuse. I'm gonna rhoi cans of beer ar a Christmas tree. Ooh. Ti'n trio ger at y Go away. coeden. Be? Ti'n trio mynd ar coeden. Beth hynna ar un arall yn credu, fi'n siŵr. Ooh, beth oedd hynna? Oh. Ddim yn gweithio. Whee. Y grin o'na. Ti'n trio neud e lan i... Fi ddim yn gwybod sut i wneud e. Bug was here. Rhoi pies arno fe. O na. Ddim gen unrhyw mwy. Sut ti'n neud hwnna nawr? Be ti'n neud? Be ti'n neud? Defnyddio imagination ti. Okay. I want to be a dancer. Neud e lan i fan'na. Ddim yn gallu. Oh, wait, na, ie, fi yn. High jumps! Ti di jinx yourself ti. Dydw i? Oh, oh no, oh. Oh, evil squirrels. No, worse yn Parc Penalltau. O, fi'n hoffi Parc Penalltau. Ti beth i rei byr i wneud am y beth? Fionan. Ond gas. Fi yn sure though. Ti'n trio nôl moron. Be? Ti'n trio nôl moron. Fi ddim yn gwybod, oh, pam fi'n so bad at hyn. Cake. Ti'n mynd i jinx yourself ti eto. Oh no! Oh, mae ddim yn gweithio. Oh, fi jyst yn mynd yn lower lawr. Gweithio, go on. Oh. Wow, oce. Okay. Ti eisiau cael go nawr? Os ti eisiau i fi? Fi'n terrible at hyn. Fi jyst yn mynd i dodge eto. Let's see. Ydw i fod cael trwy e? Os ti'n moyn, ti'n gallu kick off. Wee. So ti'n mynd lan? Neidio. I do. No. Os oes ti'n mynd closer. Double jump. Mae jyst ddim yn gweithio i fi. Mae ddim yn hoffi ti heddi. Mae pawb yn hoffi. Gyda llawer o ffrindiau. O, beth yw'r pwynt trio? Alright, let's go trio. Fi di wneud e last time. Eh. No. Whee! Oh, wait, ti'n gallu... Eh. Yay! Okay, paid cwmpa eto. Mae'n squirrel yn mynd i dropo arno ti. O, fi jyst yn mynd yn... Ti angen mynd ar un hwnna. A wedyn... No. O, fi'n gallu. Ti Fi angen- jyst yn mynd... Oh. O, na. Ti eisiau fi wneud yna i ti? Mae rhyw reswm... Oh, mae ddim yn gweithio. Wow. Case. Ti'n amazing at hyn. Ti eisiau fi wneud e i ti? Ti'n knock ahead ti ar rhywbeth? Bug was here. Bugs. Bunny. Ti eisiau fi wneud e i ti? Ga i dangos ti. Go on, ti'n gweithio am fi, ond ddim case. Eh. Yeah! Whee! Fi'n trio... Oh, ydy'r carrot hynny'n y life fi? Yeah. Hynny'n so sad. Oh, paid drop o nuts ti arno fi. Oh, yay! Oh, mae'n ti eto. Hello. Get out of here! Mae'n neud eisiau ti. Oh, fi'n dead now. Oh, na. Rest in peace. Paid a raise o fe. Mae angen coffin. Dyma ti. Ti angen cico fe. Cos hynny'n beth ti'n neud gyda dogs. Ti'n cico nhw. Mae'n just yn sad. Yeah, mae dog fi'n bite o fi. Fi gormod. Wow, and a stupid dog. So ti'n gael lan fyna? Ga i neud e i ti. Woo! Go on te. Yeah! Oof! Have some pie. No! Mae'n nuts nhw fel bombs. Mae yn! Oh, come on. Oh, no. No! Oh, mae'n iawn. Mae gyd yn iawn. No, no, no. Mae jyst yn taflu. Not today. nuts at ti. Pam wyt ti'n throw a pie at nhw anyway? I pie face nhw. Mae'n well os ti'n just kick our dogs. Well, oh hwnna'n god, dog abuse. naughty. Naughty dog, get out of here. There you go. Okay, beth yw'n Pie. lefel hyn? Oh, Oh, na. Death level. Well, mae'n tro ti anyway, ydy e? Diolch, Liv. Croeso. Ti'n gallu neud y rest o'r game. Ie, yeah, pryd fi bron wedi marw. Oh, ti'n gyda half a life left. Pretty funny. Well, oh, helo, eto. What up? Pie. Ai, pai. Mae mynd mewn y hole hwnna. Ti jyst yn cerdded dros y hole. Paid mynd lawr fan'na, please, paid. Paid. Achos fi just i... Oh, fi Right, just i ble climb a mae- massive tree gyda really horrible squirrels and throw nuts nhw ato ni. Be? Right, live. So ti'n mynd lan te? Ble mae y little mobs yna? Neu beth bron mae o. Ddim yn gwybod beth ti fod yn neud. Beth wyt ti wedi gofyn am y dolyg? Defnyddio hwnna fi'n... No, fi'n arall. Coch. Whee! Flying cake. Mae'n dweud acme. Neu acne ar y sign yna. Ga acne. Right, fi'n gallu chwarae... Aw! Bugs was here. Fi eisiau Wyt ti'n neidio ar y sign yna? No? Oh. Fi ddim yn siŵr. Sut ti'n neud e? Ti angen fel triple jump. Ti eisiau cael go? Na, ti'n neud e. Ti'n rhoi i fi achos ti ddim yn gyda fel little bit of life left. Fi ddim yn... Have you ever gyda TV fel hyn? Right. Neu console? Paid y race o fi. Ti angen coffin. Diolch am gwylio as. Paid â hango fi, subscribe o.